Ziang thil hman in an lo tuahmawh thei lo ding, ziangahtile Jesuh cu na hnenah a um ringring a si. Nitin Manna, March ni 16, kum 2021, tlawngkai ni hnih. Zianghman in a lo tuahmawh lo ding. Ngai uh, huham neinak ka lo pek hngai. Rul le varngen meiphir pawl parah nan feh thei ding. Nan ral neh theinak huham khal ka lo pek ih zianghman in a lo tuahmawh thei lo ding. Luka bung 10 cang 19. Kan dungnaite United States ih khual ka tlawn lai ah vanzam leng sungah ka topimi nu cu ṭih le khur in a um. Ziangmi si ka lo bawm theimi a um, tiin ka sut. Van ih zam ding a ṭih tuk ruangah a si. Cutikah zianghman ṭih hlah, keimah ka um, Pathian in in umpi, curuangah zianghman in in siatsuah thei lo ding, tiin thazaang ka pek. Uar-awknak ih ka simmi a si lo. Jesuh in in umpi ringring timi ka theih fiang le ka zumhnget ruangah a si sawn. Veikhat ah Jesuh cu dungthluntu pawl thawn lawng in khual an tlawng. Jesuh in, "Tili khatlam ral ah feh uhsi," a ti. Marka bung 4 cang 35. Jesuh cu lawng ih tawlam ah a itthat. Thlisia nasa zet a hrang ciamco ih an lawng ti sungih a pil zik ruangah dungthluntu pawl cu ṭih le phang in an au. Jesuh in, "Khi tili ral khatlam ah kan feh ding," a timi an hngilh. Jesuh an hnenah a um timi khal an hngilh. Jesuh an hnen ih a um ruangah zianghman in a siatsuah thei lo dingmi a si. Daniel ih rualpi Hebru tlangval pathum cu Nebukhadnezzar siangpahrang in a milem pathian an biak duh lo le a hmai ih an lu an kun duh lo ruangah meisa alh hliau sungah a paih. Annih in, "Pathian in mei alhpi sung ihsin in runsuak thei," tiin an zum. Siangpahrang hnenah, "Kan rianmi Pathian cun hi mei alh hliau sungin in runsuak thei, na kut sung ihsin in run thei," an ti. Daniel bung 3 cang 17. Meilipi sungin Pathian in an hnenah a umpi lawng si loin, zianghman siatsuah tuar loin a kilhim a si. Siangpahrang rori in, "Zohhnik uh, mi pali meisa sungah an feh ka hmu. Zianghman an cang lo. A palinak cu Pathian Fapa a bang," a ti. Duhdawtmi rualṭha, na nunnak ah tilet, tisuar, thlisia hrang hmanseh, meisa alh hliau lak sungin na um a si khalah Jesuh cu na hnen ih a um ruangah amah thawn na feh tlang ahcun zianghman in a lo siatsuah thei lo ding.